Ena ke tshebeletso e ratwang ke wena, tshebeletso ke ya Thetha FM 100.6 your soul connection. Le Lefa Pheto mo nna le wena bosumba letsatsi lena re reng ke kopa o tsebisa ke modimo fela o tla iphumanela mahaule mosa re bosumbona a ke kena ka ra lapa la hao o tsema ntswana a reng ke na le modisa ke tlabe ke hlokang a re tsamaya ka mantswe a bosumbona bomme le bontate ba ratehang anabeso le dikgaitsedi ke a tseba ho boima ho a nyolosetsa empa ekare ha o phamisa fahleho sa hao o bue mantswana ha o ka ba thata ha ba boima mosebetsi o so ka o fumana tloho nna le wena re kopanele mantswana ke na le modisa ke tlabe ke hloka eng le ha batho ba se ba fetwile batho ba o bitsa ka mabitso empa busung ba tsatsi lena ha re kopane ka mantswana ke na le modisa ke tlabe ke hloka eng ntumelle busung ba tsatsi lena molekane a fetwile mantswa re mathang ka wona ke na le modisa ke tlabe ke hloka eng bana ba o hlokisa phomolo empa busumba tsatsi lena re bua mantswe kiana ke na le modisa ke tlabe ke hloka eng ke a tseba ba bang ba lona tshepo e fedile le mantswe a thapelo fedile empa mantswe re tlang ka wona ke na le modisa ke tlabe ke hloka eng ke a tseba ba bang ba lona mantswe a dumang pelong tsa lona ke hore ka re modimo a ka nka bophelo ba hao empa mantswe a re kopanyang bosumba tsatsi lena ke na le modisa ke tlabe ke hloka eng le bohloko mbona modisa o teng le leqebeng lena modisa o teng le maemong ana modisa o teng ya tla o alosa le kara leeto lena modimo o teng modisa o teng ya tla tsamaya le wena ba batho ba o tlohelletse empa modisa o teng ba batho ba o rohaka empa modisa o teng re ke bue le bana ba ile ngola dihlahlobo tsa bona ha o kena kara exam room ke kopa o hopole o na le modisa re ke tla ke bue le batho ba tla re ha beke tlang e thosa ba ilo batla mesebetsi o tlo hopole mantswana ke na le modisa re ke tla ke bue le batho ba pereng ke mathata ka ra malapa e tla ra o tobana le lapa la hao o tlo hopole mantswana ke na le modisa ha o ka ba thata a nyolosetsa empa ekare o ka hopola mantswana ke na le modisa ha o ka ba boima wa lahlehelwa ke tshepo ekare o ka hopola mantswana
ke na le modisa ha o ka ba le fifi e ka re o ka hopola mantswana ke na le modisa ha ba ka ba o tloela e ka re o ka hopola mantswana ke na le modisa la o ka ba bohloko e ka re o ka hopola mantswana ke na le modisa hlokang sefefo fosa moya le ho duma batho ba nang le modisa ha ba leswe ke ntho tsa lefatshe lena batho ba nang le modisa ha ba tshoswe ke dira batho ba nang le modisa ha ba tshoswe ke puo tsa lefatshe lena batho ba nang le modisa ha ba tshoswe ke ho hlowa ha ba tshoswe ke ho lwantshwa batho ba nang le modisa ha ba tshabe letho batho ba nang le modisa ba ba le sebete batho ba nang le modisa ba batlo ratwa ke lefatshe hobane ba tseba ho ba modimo ba ratile ho lekane batho ba nang le modisa ha ba tshoswe ke ditshele tsa lefatshe lena hobane ba tseba ho ba modisa wa rona o na le rona maemong ohle modisa wa rona wa sepala ha o soka o sebetsa o lokile ha o phela ka leqeba o lokile ha o phela ka bohloko o lokile ha o phela ka dinyefulo o lokile ha o phela ka ra dintwa o lokile dithoako tse tlang di o setse morago modisa o teng lefifi lena leo leng ka hara lona modisa o teng boima bona bo tsamang ka bona modisa o teng e ba lena la hao ska hlola o tshwenyega ka lona modisa o teng ke a tseba bohloko ba o hloka mosebetsi ba o qeta
empa modisa o teng ya tseba o boima go thata go a nyolosetsa empa ke kopa o tsebisa modisa o teng ke a tseba o ipotsa dipotso bosigo le motshehare empa modisa o teng ke a tseba o ipotsa re na gobaneng wena kopa o tsebisa modisa teng tloa ka jeno lena utlwa mantswana ga ke o tsebisa ona ntwa ga e sa le gago ntwa ke ya Jehova a re thapelong ke a rapela ntate ya mosa ntate ya mohago tsamao ya ka ramalapa modimo mo di pherekano di leng teng o tle o lo jala kgotso ke bana ba hao ba dikolo modimo ba ilo shebana le ditlhatlhobo tsa bona e ba modisa ya molemo ha ba kena kara di exam room o ba etelle pele ba bate ka tlasu diphio tsa hao re a o mema Jehova re a o mema tau ye kgolo ya leloko la Juda re o tshepile monghadi re o tshepile wena monga bophelo re sekebe ra swabiswa le merero ya dira tsa rona e tle fetolwe lefela la mafela ka lebitso le matla la Kriste Jesu ya dumelang a re amen.